Kardom, pute Karbi Anglong arat do-an aphanta nelitum hem hem arnam, Hemphu arnam pu kardom pajirlo. Pini ajak nelitum media kehai atum aphan lamthe isi kachiningri de kangtung, ba kaningjedun kangtung alamthe ke lalo. Penang asengkan an ke 26 angdeng an keplenglo, Hemphu Arani pu. Hemphu Mukrang adorbar atum pen kaiketa talon ponbom do. Dambom vangbomlo, nonke ingdeng 26 an keplenglo penang an ke. Lasi laso ajai mek along penang asengkan abang ke nelitum dak Sangti Hidi Balipathar pulo, Sarupathar constituency arlo si nelitum laso rat amei pi bilo. Lake aprogram ateng abang ke 20, 21, 22 pulo. Sitame 20 abang ke ningve abang ke reception cheng-iklo. Penap pen abang ke sai angdeng dolo. Lahai sai angdeng sitame penap ke la itum nelitum asai angdeng ateng cheklem ponpo. Penapdik arni an abang ke 22 arni abang ke nelitum rat amei pi do. Halaso rat amei pi along ke nelitum kethe keding atum aphanta chopha pon do. Hala ke Karbi Anglong a-CEM aphan mata nelitum chopha pon do, Doctor Tuliram Ronghang aphanta. Lapen thu dak nelitum MLA mate Deputy Speaker Momin aphanta chopha pon do. MP, MLA, lapen dak local MAC akehaipi Kadom Terangpi alanglitum, lapen dak social worker asonlo Laisen Engleng, lahai atum aphan sitame nelitum kechohang pon do. Lasi alanglitum ta nangchetongdunji. Lasi nelitum laso keklem pon nangkok ke lalo, Karbi atum aron barim pu ke ako pen ta dobomlo. Non nelitum le pa keklem bom kam kalilo. Ta halaso aron barim along methang arnam aphan anatthu pu abang ke methang ahem angtar, ri angtar, chojun choku, rongke rong-ok keklempo, rat chingpangrum pen arnam alam mate se amen lahai kechethan pon pene pu ave, porom puthi lahai kechethan pon ave. Lasi un-o-edet, nelitum pangrum un-edetlo sitame ningkan isek pen ephoi abang ke la Hemphu Arani pu abang, arni abang ke nelitum lahai asai angdeng si deng ponpo. Je nelitum halaso arni kurusar pen chenglok kaprek kaprek atum aphan sitame porom puthi, lo keplang pen chenglok, thap keplang pen chenglok, Hemphu pirthe kevang alamo pen chenglok, lahai kadokave ta nelitum hiri. Lasi penap sitame nelitum klongklor athekar pu kiti doji. Lasi lahai kadokave aprogram along an sitame, asai angdeng along an sitame keklem pon doji. Lasi Karbi Anglong arat aphan aron barim ani isi, nim isi, ning isi pusi nelitum athepi en ponlo. Lasi isi akhei along pulote nim mane mate methang adhorom, dhorom kave akhei ke khei kangthim pu ne. Karbi atum jong hele khei kangthim pu chipudun bomlo, ilitum khei kangthim pusi chi-irdunlo. Tame Karbi anim adhorom karkli kephejo jongsi rim abang avedet pulote lake khei kangthim pu chipu ne. Laso khei kangthim pu kechekrongdun longji aphansi nelitum sitame non laso anim adhorom Karbi Honghari aphan kepangtang aphan klem pon bomlo. Laso asong along nelitum dak Karbi Honghari Youth Council pen chenglok, aron barim kechingrum amei atum pen chenglok, Honghari amei atum pen chenglok, Rasinja asong atum pen chenglok, nelitum penang an asong atum do Karbi Anglong along, nelitum kadokave ta ning isivet pensi klem pon bom. Lasi nelitum ningve pen ke program kecheng-iklo, lasi kadokave sita nangchetongdun tha, Karbi Anglong arat do-an si atum aphan sita choningrilo, lapen penap sita adap pen ha arni kangsam se sadi pin anlo nelitum penap aprogram ta ajo anlo adap pen kecheng ponji ke, laso along nelitum la itum sai angdeng along do-etlo. Penapdik sitame adap pen Hemphu asai karkli pen chenglok, lama kangthur pen chenglok, kechikimo angdeng, Hemphu adorbar along nangklemdun tang pen kithi kejang tang, chom cherap tang, lahai atum aphan an kechikimo angdeng ta nelitum along cheng ponji. Lasi rat amei pi doji. Lasi halaso arni sitame kadokave Karbi Anglong arat do-an atum aphan sitame nangchetongdun pet thap pusi nelitum choningrilo. Lasi karkli kephejo penang an amonit atum keklempon, kedampon, kethekthe, kelele do-an sitame laso asai angdeng along nelitum Krungsing Sai Amei doji penap sitame lahai Sungkling Sai Amei along an sitame nelitum kosonsi klempon nangji ma, kosonsi dam nangji ma, Karbi anim kosonsi chepangtangpon thekji ma, Karbi anim, aron barim mate honghari pu kachekrong atum an ning isivet pen klempon nangji, laso anim chepangtang nangji, kechethak, kecheplek, kecheplak lahai avepin nangji, lahai aphansi nelitum jasemet pet athepi enponlo, lahenlo, lasi kadokave sarlar kethe keding organization keklem atum do-an mate kaprek kaprek asong japo atum aphan an sitame nelitum along nangcherap nangchetongdun tha pusi choningrilo, lasi pini pen mo 22 mate 22 arni an penapdik an laso kadokave sai angdeng chun pamekaji aphan sitame nelitum dak lopeng kerakpon pine ta do, lapen thu karkliji sitame sai jut-er aphi ta kar than thili anta chepameji do, penap pen sitame nelitum than thili chepameponji do, lasi arnam arni sitame inghun vanri, arve vanri, saiphun saidak nangji, chingche kecharvo avedet nangji lahai an aphan sitame nelitum bongchin penap ningve pen sitame nelitum bongchin arnam pupon doji, sai angdeng tin lok si nelitum bongchin arnam pupon doji, lasi arnam arni adak atur Hemphu Mukrang Pira Singja hemhem arnam aphan pu cho-ardom pen Karbi Anglong arat do-an atum aphan sitame nangchetongdun, nangchetongdun, nangchingrumdun ra methang anim kachinghon angthek nangchepaklangdun ra nangchetongdun petji aphansi rong rup keja sorkari sorkama atum aphan an sita choningrilo, nelitum dak reception committee a president akehai iklo, pu alanglitum sitame advisor mate finance secretary president atum iklo, neli methang sitame Hemphu Mukrang Tiri Amei along akongchunbang iklo, lasi nelitum kadokave sitame pini nanglitum la kute nelitum alam amokha an Karbi Anglong arat kedo atum an atok ano do atum an sitame nelitum laso asai keklempon ames asai angdeng amokha nangpachethang pitha pusi nanglitum aphan choningrilo, lasi hemhem arnam, Hemphu arnam pu arnam amen taram pensi neli ri hongni Karbi arat do-an aphan choningrisi laso amei along rat nangcherap nangchetongdun tha pu choningrilo lapen nangchetongdun pet tha pu choningrisi neli lam sita manvelo, kardom. Nelitum lake Karbi Anglong angkang adang ansi keklempon ik. Nelitum non ho Biswanath district along an sitame nelitum laso bongchin kedam pen Hemphu Mukrang adorbar ke aphrang pen dak kecheng damtang do. Lapen thu penang an asai angdeng klem iklo, non nelitum sitame laso Chief Minister along bethe sitame nelitum kisuman proposal pine pale do, je ST alam kadokave an sitame nelitum Hemphu Mukrang adorbar pensi jasemet pet la Faith and Culture, Tribal Faith and Culture Department lahai kadokave department along sitame nelitum Karbi Anglong sitame lahai arat lahai scheme along nunai pu an sitame nelitum kethanpon do. Lasi lake Karbi Anglong arat adang angkang an aphansi nelitum keklempon, keklempon patang-et un-elang, pachetang un-elang, ta nelitum kemangpon ke Karbi Anglong arat aphan an aphansi keklem piji. Bai isivet Hemphu Mukrang henlo ilitum arnam lo, lasi Hemphu Mukrang adorbar mane lake isi achetai, Hemphu Mukrang atum amen pachethangji achetai, lake Karbi Anglong angkangpi anlo. La Karbi Anglong aro jasemet state East West. Korim do kedo, tame a constituency tin an chetang pet un-elang. Lapu West nathu abang nelitum an pachetang dam un-elang. East nathu ke chetang si onglo, constituency tin ta do nelitum lake. So penap pen te, penap pen ke mate pini pen kecheng ikpo la constituency ko-an pen bak chetongji penap pen? Pini abang ke jasemet pet ke la kejapon atum ansi pavang chot lang, Central Committee pen vangji lapen la delegate along pen along monit ave ajo along pen ansi nangle iklang. Lasi la tebok terai ansi vang chot lang. Baki ke penap adap along nangle ikji. East West pen ta vang-etji? Vang-i, vang-i.